Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Alhamdulillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alhamdulillahirabbil alamin. Siang ini setelah tidur ini kita akan melakukan masalah. Insyaallah. Namun sebelumnya ini akan saya demonstrasikan bagaimana caranya untuk meruqyah rumah. Meruqyah rumah ini insyaallah manfaatnya tidak sekedar meruqyah rumah tapi penghuni rumahnya. Misalnya ini adalah sebuah teknik yang diajarkan oleh Syekh Abdul bin Halimah. Beliau ini telah mendirikan 60 ruqyah center di 20 negara, Eropa, di mana-mana. Jadi sudah sangat berpengalaman sekali. Dan beliau mencontohkan tekniknya seperti yang akan saya ajarkan. Ya, jadi mudah sekali untuk meruqyah. Ini dalam galon ini ada sekitar 20 liter air, atau lebih tepatnya 19,5 liter ya, 19,5 atau 19 liter. Ya, dan ini akan kita pakai selama 11 hari. 11 hari. Jadi akan saya bacakan selama 11. Sebetulnya patokannya tidak 11, berapa saja. Tapi lebih baik misalnya agar ayat-ayatnya resap. Karena air ini mendengar, ya. Air ini makhluk Allah. Jadi kita membacakannya dengan mengulang-ulangnya, insya Allah lebih baik. Ada pengulangan-pengulangan. Jadi penjelasan. Bapak Ibu bisa melakukannya sendiri di rumah sebetulnya. Tapi kadang seperti ibu tadi, kadang terhalang saat membacakan Al-Quran. Makanya ini saya bacakan terlebih dahulu. Jadi jangan menganggap bahwa ini air berkah, air apa, tidak. Sama ya, yang dibacakan air ruqyah. Kalau menjadi air ruqyah, bukan air apa namanya? Air hijau lagi, air ruqyah. Sekali lagi Bapak Ibu pun bisa melakukannya di rumah. Ini adalah sekedar contoh saja, dan insya Allah saya memang meniatkan untuk meruqyah air ini agar bisa nanti meruqyah. Nah, nanti setelah dibacakan, yang harus ibu lakukan adalah pertama, ini kan ada 19 liter dibagi 11 ya, artinya sekitar 1,5 liter per hari. Jadi kalau misalkan ibu sakit, setiap hari ambil 1,5 liter. 1,5 liter itu ada 16. Jadi 12 diminum ya. Bisa pagi dan sore sebelum tidur silakan. 12 diminum pokoknya. Terus 12 lagi dicampur ke seember air lagi. Jadi 12 diambil campur air, diciprakan ke seluruh rumah, di seluruh penjuru rumah. Kalau rumah ini misalkan ke kamar-kamar di belakang, ke gudang, ya, terus ke tengah rumah, ke plafon, kalau 2 lantai ke lantai 2 juga. Tuh, ciprat-cipratkan sambil baca ayat kursi. Ya. Terutama di tempat-tempat yang memang menyeramkan atau dicurigai adanya bubur-bubur sihir. Ya. Cirinya apa? Di situ serem, suka terlihat penampakan di situ terus. Ciprakan lebih banyak. Nah setelah itu 12 lagi dicampur tempat mandi dipakai mandi, atau dicampurkan ke air dipakai mandi. Ya, paham kan? 12 diminumkan, 12 dicampur ke ember dicipratkan, 12 lagi di mandi campurkan mandi. Jadi air ini 11 hari, 1 galon ini 11 hari cukup. Untuk ruqyah rumahnya lakukanlah hingga 2-3 hari. Misalkan 3 hari 4 hari. Kalau ibu berhasil setelah dicipratkan, nanti biasanya ada bau hangit terbakar, bau hangus terbakar. Ada yang memberikan testimoni demikian ya. Ada yang katanya besoknya melihat binatang-binatang yang menyeramkan mati, berserakan. Bagi misalnya mimpi dikejar-kejar kepiting, nanti kepitingnya mati ada. Kalau mimpi dikejar ularnya ada mati. Tempat mandi di mana? Kalau yang mengejar-ngejarnya harimau, biasanya buru-burunya ada di gorden-gorden. Ya, itu adalah kekuasaan Allah semuanya semata. Sebenarnya harus ada sebab akibat, harus ada ikhtiar. Ya, ini adalah ikhtiar. Ya, jadi ruqyahnya seperti ini. Bapak Ibu, ruqyahnya sangat mudah sekali. Yang akan saya bacakan itu hanya 30 plus Al-Fatihah plus ayat kursi plus Al-A'raf 117 122 plus Yunus 8182 dan Toha 6870.
Toha 6870, Yunus sama Arab ini ayat tentang sihir. Insya Allah saya doakan, saya niatkan untuk membatalkan sihir-sihirnya, baik yang di rumah, yang dalam diri ibu. Ya, yang kedua Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, Anas dan ayat kursi itu ayat kursi yang dibaca oleh Rasul. Jadi akan kita bacakan. Kalau misalnya ibu tidak hafal, boleh dibuka Al-Quran. Makanya ini saya contohkan dibuka Al-Qurannya agar semua ya. Sebelum membacakan ayat-ayat ruqyah, standar pengetahuannya untuk membacakan ayat ruqyah itu sebenarnya begini, didekatkan ke airnya. Tapi karena ini banyak, insya Allah saya meniatkan untuk semuanya, insya Allah bisa. Ya. Karena air itu mendengar sekali lagi. Terus setelah itu ditiupkan, dibacakan, ditiupkan, dibacakan, ditiupkan. Dengan niat untuk membuat air ruqyah, ya, sebagai mediasi. Air ini baik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت على الله رب العرش العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن Ya Allah, jadikanlah air ini, ya Allah, jadikanlah makhlukmu ini, ya Allah, jadikanlah air ini sebagai obat, sebagai syifa, sebagai penyembuh, seperti yang telah difirmankan dalam surat Fussilat ayat 4, dalam surat lainnya, bahwasanya engkau telah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Mudah-mudahan air ini menjadi sifat penyebab datangnya rahmat Allah, kami pertolongan Allah. Jadikanlah air ini sebagai penetralisir sihir-sihir. Jadikanlah air ini sebagai pemusnah sihir-sihir. Jadikanlah air ini sebagai penyembuh apapun penyakit. Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma hidil ba'sa rabban nas. Isbi wa tasawuf ila sifat la yudiru saqama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya Allah, jadikanlah air ini ya Allah, jadikanlah setiap partikel-partikelnya sebagai bala tentara yang akan menyerang, melemahkan, melukai, bahkan menghancurkan atau memusnahkan semua sihir-sihir atau bahkan makhluk-makhlukmu yang jahat dari kalangan jin dan manusia. Ya Allah, jadikanlah air ini setiap partikelnya sebagai bala tentara yang akan menyerang, melemahkan, melukai, mengepung dan meluluh lantakan sihir-sihir dan makhluk-makhluk jin yang ada di dalam tubuh saudara-saudariku ini ya Allah. Jadikanlah dia pemusnah sihir-sihir yang ada di rumah, di kamar, ataupun dimanapun, ataupun di udara, atau dimanapun yang tidak kami ketahui ya Allah, wahai Engkau yang maha mengetahui. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul huwallahu ahad,
Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن